Tunia mangpa, jan sa a mangpa chu hi tingsahna china ahung vang ama thahpa. Ulun chu hi. Na man patna chu khatvei hin sei temo, hoilai kom kah chu nahung man ham? Gangola lampi pa chu. Hi kati banga chu, Phuka lampi kimat in chu kati. Na kona chu kati ta. Kaloipa le, ichan hama kona chu katusat vanga chu ti ta. Leitang lam te kagei da. Akei chu kahi chu kasuhmo chu. Mo. Kahina pa, katahsan na pa, kahilou lam te ta. Mi tamten thilhan napui mang hinte, gamit abol hinte tia seipa chu, ahi, aha, hilou va. Hicha hite. Hilou na. Nai sai lou. Lampi pa chu katahsan jeh a kajui bou chu. Lampi pa chu lou, chu chom tai na. Na tu, na genthei na ho ga kidong le na. Jan lha chu gu ju a chu, hoilai a iti gu ju pen a chu iti na um ham ti pa chu. Chu chu ngen khat, gu ju hat ta chu. Dung chu kapal su chu, kapum kachang a kalhop chu. Lungdon mana chu. Ahilou vale akhat na chu chu hitan na hilou. Ani na chu chempong chu iti hung man ham ti pa chu. Chempong chu, cha kona chu kasai tho ta chu. Chempong chu iti, chempong chu aman lam nahet lou. Kahet le hai. Anung sanga ichan ham kaga hol a. Kino ta chu lang nge nge bou chu. Kouka lampi a chu katahsan a. Kouka lampi chu najot le nakijot khel na. Kakijot khel. Hilou le jan khovah a chu hoilai a na um? Thingphung a. Thingphung a na khovah. Na imut na, na Aya, imut adap chu. Seida ta sangkhol pasat tia chu. Akichin khovah, khovah dem bou kati ta. Ahilou le kho hung vah ta chu na kho iti phat na chu nahung kile pat doh kit ham khovah konte ijat la. Lam chu sa, lam chu ngen te ho katusah ang na, sang lam a chu kati ta kalel sa. Khovah ta na che a chu. Khovah ta hi ka chin. Hilou le ngen te chu iti khovah a chu kho hung vah then then di da na. Hilou le ngen te chu konte ijat la na thun ham ti pa chu. Kami tiang na ana kihat thei lou chu. Konda khat ama kathun lou. Ngen te chu na vahlut masanga chu ngen te ho chu nahet ham ole. Ni het lou bou. Kavahlut jeng. Akhovah chu na vahlut jeng na. Akhovah kavahlut le. Kakem kahet lou na. Te le le ni hi a chu. Kati banga chu kavahlut, kavang phat dan nan chu. Te na umin tin ba. Na pute chu, chu chom tan tina hilou le. Laiya nang ka u sa sei nge nati pa chu, ngen te ho chun ja lou o. Aja u, ja u va thu hung um a chu jing ka ka ti. Thu hung um ti chu? Thu um ahin, ahin kha. Ma ho hin. Ngen te ho a kona chu. Lam hin mi dik ka ja. Nang hi thu hung hung a cha chu hol ho chu thu kiti son. Ti chu na. Ahilou ahile, gamla a tabanga na um a chu kisuh chan te nati a kichat na ne ipi na lunggel a chu ipi mem ti pa chun sei ti mo. Kichat val lou, ahivanga chu na. Lam khosung mi, insung mi chu iti um dem chu pa bou chu kagel chu kei chu. Ning khat in um jong leng jing lam ve le. Kadam na na le. Aji ji chu hung doh tho tho nan te kati chu pa ni katahsan. Ahilou ahile jan lha chu min nahung hol a na, kei jong ahol a kong ja na hilou le. Jan lha nahung hol nauva chu min gamlha tah a kona na o na o jeng ngen te hon jong kakihou nau san jong aja na. I kihou to chu nangin naja ham naja lou ham ti ba. Kaja ji. Thang lam pi a ki ma chu. Mol lam ta ka um ta chu. Abung chung la in nam le chun naja jan chu na. Chu jong chu kigel doh chu na. Tahsan na pa chu. Chu va dung chu kijui le bou. Hilou ahile chan chu tan tin na. Chan chu tan tin hilou le mipi ho koma na kipan thu gasei u jon din i na kipan na thu chu. Iti lam a na gasei ta. Chu sei gasei so ya he ta e. Na kipa hi jeng na. He, ka kipa phat ta ka sei ya. Oh, nangho ji a chan chu ka. Hilou le chan chun nga ta te o.